الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ثم أصلي وأسلم على الحبيب البشير سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين اللهم عنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين أما بعد نلتقي بكم مجددا مرة أخرى في برنامجنا تصحيح تلاوة القرآن الكريم والذي نقوم بها عبر قناتكم المباركة قناة الفضيلة قناة الدنبي الله يبارك فيها يا رب ambi allahu subhanahu wa ta'ala tanu amma walmi man ka barkada ambi kisin ne macha man yana ko ke dan fa bela jeli la sahere maka ana su dun bela jeli ana jannu ani mo mo man ulade ni bara nyu man keli fu se jorduma kan yini ala fi subhanahu wa ta'ala akan fara uje makulin ka kan ala karala de bawo alayhi salatu wa salam ala kanu dalaje la kenekan jama no da ya nabi nyamo jekulu na shahida furin ne ya ala kan kuni ulu nufi ina wacala da kaɗirwa wajen ijabacin jadear o ko fahimtar la jirai kan jekulu bai la ni fudukan bai la jarida so haremai no da ya asalama wa rahmatullahi wa barakatu an auma tuguni an walanda baina nodi da ya tugu mun ko son a ka kwaranai kalan anga korne akalani mbeke inafo ala kira kakalantu kwa aligi salatu wa salam wal ala kadaka korne injigina kade ala kira ma kalantu kwa ala dongu hukumu konana au nchama mbi filiba anga kalawuna yasa ufulu ubiseka dilantu kwa mina. ambi ala utala dili ala ka ukeko nyuma ala konu ganina bela anga dambi, mandina tare su mi amfani ala lauta aladdini alakabar kadu alakasin su ka sabati a kofewar wane ne wata na wurewanai wane nambe talike a billahi mina shaitanin rajim bismillahirrahmanirrahim o kalantagoka walima a aka amma ko be kofanin ya sa matarafa kalan numari tu gumi alakambila jirin bisa obama don hukumu wal basmala Kiti munu da yanu be billahi mina shaitanun rajim ani a ni bismillahirrahmanirrahim la kiti da wuddum ala su da ala kiti ƙicci da wuddum be ala alauta la kashar yabar billah mai yana o ƙicci أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفولي تجريد دون مغانغانا وكو على كا أنو بلاجل هيرلا إذا أراد القاري أن يقرأ شيئا من كتاب الله كو مغو مغو كالانكلا و كالانكلا ني إلا تما و تما كي على وطالك كتابو كالانينكا كبنا قرانين كلا فلا بد له من البدء بالتعوذ أبين ينفي

و أيا بيكون أنتو أني أياشيغي. ألاكو بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. ألاكو سبحانه وتعالى. نمغومو نلّا بنكيبنا قرنكالا. إكتنيني ألى على في. كبوشتا نتورما شتانم فرلك فارالكيروفاني. فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Donc mogo be tanga nyine ala fe ka bo chetane toro mai ka kala na tugudi okore yeba fo fo tugo jumena fo nana la ala kira ira alayhi salatu salam no doye a'udhu bis sami'il alim min ash-shaytanir rajim ni sabatira ka ala kira ira alayhi salatu wasalam riwaya warala min hamzihi wa nafthihi wa nafkhihi wa fana folo ka faraka abulu nga min bɛ yen n'o lakodɔnna na an bolo kosɛbɛ kosɛbɛ n'an b'o de fɔ ka caya an ka kɔrɔnɛ kalaw na o de ye ahudubillahi mina shayi tɔɔni rɔjin ahudubillahi mina shayi tɔɔni rɔjin o min fulo ye ko n'i bɛna kɔrɔnɛ kalan daminɛ i labɛn na k'i bɛna kɔrɔnɛ kanamu wagati o wagati k'i k'i jɛ i ka nin fɔ sawaawen.

an biya lautar ala alakambinan jilin bisa don ne kiti ye min lino a ruzubin kalanina a kiti da fana ye iji ye no de basmala ta fanfela al basmala milaghi kalanina don bakangana huko ta jirgin uko hukuka fo muho-mho ni na kalan damne kalan na damne kwar kaa be ɲinifɛ i ka bismilahi fɔ ni suran daminɛ du a be ɲinifɛ i ka bisimilayi kala a la i na fɔ misaliya boloma bs m m ni suran damina don wona ɲɔgona o suran daminɛ wo suran daminɛ i bina kala n daminɛ o yɔrɔ la kaa be ɲinifɛ i ka bisimilayi fɔ abin yin fani galeyi ika bismillah fo don ni yoran ka fami ko sobe ni karanda min suran dan na kana da a'udhu billahi don foli made ibe bismillah ga a'udhu billahi kun tabbintu mashi to maut mani na suran dan sunan do do wajibu ka a'udhu billahi fo ga min bi talike bismillah la abin fe ika le kala ni suran dan do kele abin yin fe ika kala yorula an suran damnata yoro rani da wube yoron muni be misalai bulma ni domiru be a damna wula domiru muni be ala ma subhanahu wa ta'ala domiru kura yi tamashirili tamashirili misalai bulma ya se ka suka famiya? kwarna ayar da wube ilayi hin yi rado ilmusa'a laharadun kibar yadda ne wal obe jom bulu obe ala bulu obe sigi kata ala di masub dan fente min bo doni ala yere kelen dronte don ilayhi korde kata alima himi flena be funne mako domir taman sherilido taman sherilim be kata jondima allah subhanahu wa ta ala o yorona nyi gona wula suranda minete chendo ngani mina kalande abin yin fe ka bismillah fu kile amisalado fana yujumen tuguni wodo ye

na kadiye bismillah kala na kadiye kana bismillah kala na kadiye basmil na kadiye la tu basmil abe da ka bismillah fo ina fa be da kana bismillah fo ga a'udhu billahi koni te bintu go yashila an go tumaut manilla kalan kama kuma yin la nyini o yrawde don ola bismillah arrahman rahim kiti munun de ne bali fanana wo yenunu a'udhu billahi minash

أبي ينفك فيك أعوذ بالله فوي واجبي إيكا أبي نيني بسم الله فنا فوي واجبي إيكا كذاك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سأل سائل بعذاب واقع jagoya i b'a kɛ tan. tuuni suran daminɛ tɛ an b'a daminɛ suran camancɛ yɔrɔ la a nyinni do fɛ ka ahudu bilayi fɔ bisimilayi te wajibi i kan lahalaya dɔ la ina fɔ a mena misaliya min di. ahudu bilayi mina shayita ni rɔjin.

anwaji baa ilanu ka ɔudu bilayi fo anwaji baa ilanu ka bisimilayi fo. ɔudu bilayi mina shaytaani rajiim bisimilayi rahmani rahiim. illa yihi yurodu ilmu saacaa. Ah. Nah. mimbii fara'uka amina yorood kala yoroo mi.

kudu yal'amru'in na laghawa a ajiyarkun wajen haƙo al'aya ɗan ibe a rufu bi laifo ibe singa a ya ƙala. otu kokilin fannana ni ju gube ka esaye ka ala flakukuma for ayarola ka maka ka rakafo dim bi alabulo ina fodo bi solotun mara yi maka na gumi bismillahi ma yi ife ebe da arzubillahi da rana a a ruzubillahi mina shaitanin rajim wa kola takwazan Allahun walada don nina a ya fami ya kafo a ruzubillahi mina shaitanin rajim ukun ninu an fattumautu manamna kwarin kalan damina otubi a kera sau suran damina duwal masu ranci mance du Nga betale talike bismillah la alibin bɛ ɲini an dɔ ka geleya ya an akala a yare jumei kelen kele aflana yoro bɛ yen ka fuku da ma'iru be taman sharar lebe o kuma kan nyashikata kwano kan ya shi ka ta'ala masu ana kuwa ta'ala an yi misala da dala ilaihi yara ilmusa'a ka taa ale de ma don o dɔnna bɛ ala kelen dɔrɔn bolo o bɛ sigi ka taa ale de ma ani foyi jɛ o la o ye misaliyaba dɔ ye o la aya dɔw bɛ yen u b'a anw na k'a fɔ ala de ye danfɛn bɛɛ lajɛlen da ka bɔ bɔgɔ la huwa alladhi khalaqakum min tiin bismillah bi nyini donc yoro na nyoko na a'udhu billahi fo oron kelin fanana ikab bismillah asabana yoro suran canmanci ya raula? biso milahi yini fita goyashi da wun misalar da oi jume'ai allahu subhanahu wa ta'ala abin munafihu abu-luka kibirai wulakali aunyana a nuka malu a nuka kuma shuli ne oi misalar da oi cami bi kwanarbarka mahinkon nanar no da yi كسربوك ويردي جمفع. ورح وي فصلني بقولا بسم الله من فلؤي بسم الله الرحمن الرحيم ومنين إفة. دع إبه أعوذ بالله دارن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم بسم الله ما فوالة. هنا فاتوني. يرمون به الله سبحانه وتعالى بالتسمة كباره فأونينا ومسألة دي جمعي النار يُعرضون عليها غدوا وعشيا نبي الصلاة الغافر بسم الله من ينفع أيرولا إبا فضلو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم النار يُعرضون عليها غدوا وعشيا الآية Donc ni wala wala ni mfle ni kake Amba jigia kafu beya famia Ala kabara li nguya ani au beya la jirenye alayhi subhanahu wa ta'ala Ninde kiti kwe Munu ndembe Audhu billahi fola Ani bismillahi fola Suran damne Walma suran chamancha wula Tumana mina Namba kala Ambe ala dili ala ka di Ani aw beya la jirema Ala albi Anga korne kala nufili munu bala Ala kandeme

indon ya wa an yi alaka ne a ubalajilin alaka barkado anu shila shila alaka laban kunyuman da ya ke jannatul firdaus ya rabbi alaka ke anubalajilin yi haɗa wallahu wa alam wa wasallama ala nabi na muhammad alakan sigida warima